Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 21 Oktob. Nou konmans bilten parey labitid avek bann gran tit. Dan bilten ozordi, lakonpannyen konstriksyon Vijay in perdi son rapel kont Eastern European Engineering Limited an koneksyon avek proze lotel Savoy Beau Vallon. Sa ti desizyon sa trwa ziz etranze ki'n ganny apwente pour reekout sa ka. Larzan ki gouvernman in ranmase avek Travizory pe al servi dan bann proze pour protez lakot Les Praslin kont plis domaz lerozyon lakot. Airtel i ofisyelman ouver lanrezistreman pour konpetisyon The Voice Africa pour Seselwa ki anvi partisip dan sa konpetisyon enternasyonal. E i osi annan lapolis ki pe demann bann lenstitisyon atraver pei pour siport zot dan zot travay pour asir lord e lape, e osi demann piblik e motoris pour respekte son bann zofisye ler zot pe fer spot check lo semen. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Lakonpannyen konstriksyon Vijay in perdi son rapel kont Eastern European Engineering Limited, EEEL. En ka ki annan pour fer avek proze konstriksyon lotel Savoy Beau Vallon. Sa trwa ziz etranze ki ti ganny apwente pour ziz sa ka in rann zot desizyon bomaten. Avoka lakonpannyen konstriksyon Vijay, Bernard Georges, in eksprim dezapwentman ki zot in perdi sa rapel, me i dir ki zot respekte desizyon sa bann ziz e ki la zot pe al diskite avek avoka EEEL lo ki mannyer pour pey sa konpansasyon plizyer milyon ero. Sa desizyon Lakour Dapel ozordi i vin apre plizyer lannen en batay legal ant lakonpannyen konstriksyon Vijay e lakonpannyen EEEL, Eastern European Engineering Limited, en lakonpannyen Ris ki baze isi. Dispit ti leve o size konstriksyon lotel Savoy Beau Vallon ki lakonpannyen Vijay ti'n ganny kontra pour fer e ki apre EEL ti kas son kontra an dizan ki ti annan defo avek louvraz e osi retar avek louvraz. E la EEL ti anmenn sa ka dan en lakour Paris ki ti ziz an faver EEL e rekomande ki lakonpannyen konstriksyon Vijay i pey EEL konpansasyon, me vi ki sa zizman pa ti kapab ganny aplike isi Sesel, alor EEL ti anmenn sa desizyon dan en lakour Grann Bretagne pour ki sa desizyon i kapab ganny aplike isi, e se sa ki ziz dan sa lakour Grann Bretagne ti fer. E an arivan isi, sa ka in ganny ranmennen devan Lakour Siprem, devan Ziz Helen Karolis, ki li osi i ti mentenir sa desizyon. Pa dakor, Vijay ti fer rapel e ankor la, Lakour Dapel isi Sesel ti ziz an faver EEL e Vijay ankor rapel in ganny fer pour en dezyenm fwa devan Lakour Dapel, la kot sa desizyon ti ganny ranverse letan de ziz ti desid an faver Vijay e enn kont EEL. E la, ou a rapel, ziz ti ordonnen ki sa ka i rezize de nouvo par trwa ziz etranze, akoz sa ki ti pe ganny dir, se ki annan bokou iregilarite dan prosedir, dan lafason ki sa zizman in ganny fer. E apre ki zot ti'n ekout largiman toulede kote semenn pase, bomaten de dan sa trwa ziz etranze, Winston Anderson ek Carl Singh, ti retourn ankour avek zot desizyon final. Ziz William Young pa ti prezan akoz i ti'n fini kit pei, me Ziz Anderson ki ti anons zot desizyon ti dir ki i ti'n partisip plennman dan tou bann deliberasyon e touletrwa in ariv lo en desizyon inanim, desizyon ki ti an faver EEEL. Zot desizyon ti lo de laplikasyon, enn par lakonpannyen konstriksyon Vijay ki ti'n fer serten lamannman dan son rapel, sa lakonpannyen ki ti pe demande si sa zizman Lakour Grann Bretagne ti kapab ganny enplimante isi Sesel, menm si Sesel pa ti ankor siny Konvansyon New York ki permet en zizman ki'n donnen aletranze kapab ganny zize isi. Sa ki sa bann ziz in dir i wi, sa i posib. E lot laplikasyon par EEL ti lo drwa konstitisyonnel ki zot dir in ganny vyole letan Lakour Dapel ti ranvers son prop desizyon ki ti dan son faver. Justice of Appeal Singh and I considered that there had been no violation of the constitutional rights of EEEL, and no warranting of the prosecution of a motion before the Constitutional Court to stay our de novo proceedings. Byensir, lanons sa bann ziz i sa ki EEL ti pe espere. Nou satisfe ki lazistis in ganny fer at the end of the day. In pran en pe letan, me evantyelman nou'n ariv kot sa pwen ki mon kliyan ti anvi arive, se fer ki sa de lord ki sorti Angleter i kapab ganny anrezistre e enforce Sesel. Sa ki ti pe ganny dir, se ki letan Ziz Carolus isi Sesel ti pran sa desizyon, Sesel pa ti ankor siny sa Konvansyon New York ki permet en desizyon ki'n ganny pran aletranze ganny enplimante isi. Lo sa pwen, Msye Hoareau? Wi, ti annan largiman, e largiman se ki petet ziz of the Supreme Court pa ti'n devret pran sa an kont, ouswa si i ti'n pran an kont, petet i ti'n met en pe, i ti'n attach too much weight to sa. Me ti nou largiman, e from the summary ki Lakour in donnen, zot in war ki i pa ti fatal to her judgment. Lakour ti annan lezot grounds osi ki i ti'n rely lo la pour siport son zizman. Avek sa zizman, i vedir ki lakonpannyen konstriksyon Vijay pou bezwen pey EEL konpansasyon parey Lakour in ordonnen. Me konbyen ki EEL pe ekspekte la avek sa lakonpannyen? As far ki mon'n ganny instructed ek mon kliyan, i plis ki 33 milyon ero ki outstanding prezan. Prenan kont bann lord ki'n ganny fer, bann lentere ki'n ganny accrued on the basis of these orders. Ler Langleter ti donn sa zizman sa lepok, i pa ti ankor arive 33 milyon. Non, non, be akoz i annan lentere ki vini. Akoz i annan lentere ki pe kontinyen accrued. Next step pour zot kapab rekiper larzan? I reste pour mon kliyan prezan enforce sa zizman, execute sa zizman. Si Vijay pa peye, i pou bezwen rod tou fason pour execute zizman e konmans en prosedir, akoz pour mwan i en prosedir ki pou al en pe letan ankor, pour al rode si Vijay annan larzan, si napa, ki bann lezot mezir, prosedir ki pou ganny pran, e si neseser, pour fer ki lezot endividi, ki letan mon dir Vijay, mon pe koz the company, lezot endividi i kapab ganny held accountable pour det Vijay. I riske ki nou pou bezwen al dan sa laliny. I annan en ta opsyon, be la i pou bezwen asize ek mon kliyan e pour nou strategize how do we go about doing this. Pour lakonpannyen konstriksyon Vijay, lo zot kote, sa desizyon in en dezapwentman. Mon dezapwente prensipalman akoz Lakour Dapel depi 2017 ti'n dir ki ou pa kapab enforce en arbitration award isi Sesel. E la, prezan, i paret ki si ou pa kapab fer sa, tou sa ki ou bezwen fer se al dan en lot pei, ganny en zizman e vin isi Sesel, ou kapab kontourn sa lobstak. E sa, konman en avoka, mon war i en step ki difisil pour aksepte. Ki la ki prosen letap? Mon pe al vwar mon kliyan la, epi mon ava asiz avek avoka EEL e regarde si nou kapab trouv en solisyon lo ki mannyer sa award pou ganny settle. E mon mazinen ki avek Msye Hoareau nou kapab trouv en solisyon. Sa 13 milyon ki award ti'n donnen, ti'n ariv 20 milyon an 2019 avek lentere. Si i ti 20 milyon an 2019, i pa pou'n ariv 33 ozordi, mon pa krwar. Even Vijay Pty Limited, parey toultan nou'n dir, napa sa kantite larzan. Son assets pa arive sa kantite larzan. Me sa se bann keksoz ki nou bezwen al regarde la, egzakteman ki valer bann keksoz ki annan, larzan labank, son bann lekipman, etsetera. I annan trwa nouvo proze lakot ki dan plan pour Praslin pour protez son lakot e anmenn plis rannman ekonomik. Travay ki byento pou konmanse, i refer baryer ros lo lakot les sa zil pour anpes annan plis domaz koze par lerozyon. Pandan en vizit ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti fer bomaten, in dir ki larzan pour sa proze i sorti dan larzan ki gouvernman in ranmase avek Travizory. Premye landrwa ki Prezidan Wavel Ramkalawan ek son delegasyon ti vizite Praslin ti Anse Corbizeau, Anse Kerlan. Laba, baryer ros ki ti'n mete pour anpes lerozyon lakot kontinyen afekte sa rezyon in preski plati. Enn bann rezon se lafors kouran. En proze pou konmanse byento pour refer en baryer ros apartir Anse Corbizeau, Anse Kerlan, ziska kot ansyen langar STC ti ete, Amitie. Nou'n ganny plan, Sa rock armouring i pou 18 met dan delo sale. So, nou pou an menm tan osi servi sa lokazyon pour nou kapab reganny plis later posib. E nou deza annan finansman pour sa. E la mon ava dir ki i annan bokou larzan ki pou sorti dan kontribisyon ki nou gannyen atraver Travizory. So, petet dimoun la i ava war en pe ki mannyer larzan ki nou kolekte avek bann etranze ki vin Sesel dan Travizory, ki mannyer i ganny servi. DA ek MNA distrik Grand Anse, ansanm avek zofisye lyezon Praslin, ti anmenn dan latansyon Prezidan en propozisyon devlopman prive. Plan se pour fer de langar, de langar sirtou bann bato ekskirsyon, akoz i annan de bato ekskirsyon dan sa zanmerant, i annan lapas ki antre la, e bann bato ekskirsyon i ava annan landrwa pour resevwar zot kliyan, pour plizoumwen kapab fer zot bann travay ki zot bezwen fer. E osi pour annan bann pti kiosk ki bann dimoun ki enterese kapab vini vann bann pti keksoz lokal or anything, craft or whatever ki zot anvi vann, avek touris e osi avek lokal. Sa landrwa la, i en landrwa ki spesyal lo Praslin. Akoz i spesyal, se parski soley i kous deryer kouzen avek kouzin. So, si i ganny byen devlope, byen fer, ansanm avek sa bout la kot STC ki deza annan en plan, ki deza annan en plan, mon krwar ki i ava donn en zoli promenad. I ava donn en zoli promenad e atraver sa, i ava vin en atraksyon touristik dan li menm. Prezidan Wavel Ramkalawan ek son delegasyon ti osi vizit bazar Grand Anse e in vreman satisfe avek lafason ki sa bazar pe ganny servi. Ler zot ti pase, Elvis Dingwell ti'n fek antre avek karang ki ti pe vann de pour 100 roupi. Pwason kantite lo Praslin la pour le moman, kantite pwason. 27 ti napa byen byen, be la in antre menm kantite karang bokou la. Depi ler sa to vin tonbe la, karang osi mon krwar in vin avek, in vin ek kantite karang ek sa to. Toulezour annan karang isi la. Sa delegasyon in osi vwar en plan devlopman obor bazar. Pour annan en bar ki pou ganny fer pour deservi bann peser, pour konmsi en pti entertainment, non selman bann peser, me bann dimoun lakominote osi kapab vini, e ki pou annan bann aktivite ki pou deroule dan sa landrwa. An desandan Baie Ste Anne, zot ti aret kot sa de gro proze lakot. Enn i nouvo lasose ki sipoze pare sa Desanm. Letan delege in get larzer sa twatir, zot in vwar ki i ti a byen annan osi en proze resiklaz delo lapli. Parski i kapab then kouver tou bann toilets, par egzanp, e an menm tan osi bann dimoun lav bato. Ki konmsi pa bezwen servi delo trete, zot ava servi rainwater. E la mon pe mazinen osi, e sa en lot diskisyon ankor ki nou pe koze, kot letan mon pe regard grander sa roof, e apre sa son lapant ki i donnen, i ideal pour fotovoltaik. Lo kote proze bazar ek biro Lotorite Lapes lo Zil Eve, sa osi i ekspekte konplete lafen Desanm. E Prezidan ek son delegasyon ti osi vizit de laferm ek sant pour zanfan ki'n fer lofans e semen ki konekte Grand Anse avek Pasquière ek en landrwa ki pe ganny propoze pour ed bann dimoun sorti dan ladiksyon drog. Pour annan plis detay dan en prosen bilten. E touzour lo Praslin, dife in pran dan lasal laundry kot lotel Paradise Sun ozordi. Sa lensidan in ariv ver en pe letan apre 1 er apremidi. Dapre zofisye servis tenny dife rezyonal, Antoine Souris, batiman li menm pa'n sitan tro ganny afekte. Me dife ki'n konsantre anndan in bril bann masin, lenz e tapi. Msye Souris in dir ki toudmenm ki de dimoun ti bezwen ganny transporte lopital pour swen medikal. Letan nou arive, nou ti'n war bokou lafimen pe ganny sorti. Me sa dife ti pe konsantre for anndan. E la nou'n konmans fer bann latak inisyel, kot nou'n konmans tenny sa dife. E nou'n kapab met sa dife anba kontrol vitman. E osi tenny li vitman. E letan nou, avan ki nou'n arive, ti annan de dimoun osi ki'n ganny anmennen lopital. Me pour le moman, nou pa ankor kapab determinen ki'n arive avek zot, akoz zot ankor lopital. Lensidan i ankor anba lenvestigasyon. Me osi, mon a dir mersi nou bann travayer firemen ki'n met sa devouman pour zot kapab fight sa dife sitan vitman, pour met li anba kontrol e tenny li vitman. Seselwa ki anvi partisipe i kapab konmans anrezistre pour konpetisyon enternasyonal The Voice Africa. Lanrezistreman i ouver ziska le 10 Novanm sa lannen. Lakonpannyen telekominikasyon Airtel pe demann tou dimoun ki kontan sante e ki annan sa pasyon pour anrezistre. An tou, 14 pei Lafrik kot i annan lakonpannyen Airtel, enkli Sesel, pou partisip dan sa konpetisyon ki pou fer Lagos, Nigeria, an Fevriye lannen prosenn. Lanrezistreman aktyelman i vreman senp. Ou zis vizit www.thevoice.africa e ou al lo zot paz, ou anrezistre. Byensir, ou bezwen selekte, fer byen resorti ki ou en Seselwa, i enportan sa. E ou met, ou upload en video 1 minit, format MP4, pa plis ki 20 MB, ou lekor pe sante. Nou ankouraze, sa i enn bann kriter for, i apel The Voice, alor se ou lavwa ki zot anvi tande. Fer sir ler zot rekorde, i zis zot lavwa, pa okenn lenstriman, okenn lefe, ki zot ava annan en sans pour kalifye. Pri ki pou enteres bann Seselwa, se 5000 dolar pour konmanse. Si ou'n ganny selekte parmi sa set Seselwa apre odisyon, rehearsal ki pou fer isi an Desanm, ki nou pou kominik sa avek zot an swivan paz Facebook e osi swiv website The Voice Africa. Ou pou kapab benefisye avek, parey mon'n dir, 5000 dolar dan ou pos. E osi ou ganny en sezour an Nigeria, ou ganny coach par bann profesyonnel dan Lafrik, e of course, all expenses paid, ou zis ou ale, ou sante, e si lanmizik i ou pasyon, ler ou ariv laba, i pou loportinite pour devlop ou talan. Nou kontinyen avek nouvel. Marsan ki pa respekte provizyon dan nouvo lalwa Komisyon Komers Zis pou aprezan pey ant 1500 a 20 000 roupi, depandan lo kalite lofans zot fer. Komisyon Komers Zis, FTC, in resaman reviz son regilasyon lo penalti fiks anliny avek lalwa pour protez konsomater e osi promouvwar konpetisyon dan marse. So bann fines ki pou ganny enpoze i ant 1500 a 20 000 roupi. Nou annan serten provizyon ki zot, nou rankontre plis ki li ou pou ganny en fixed penalty direk. Apre nou annan bann lezot provizyon ki depan kantite prodwi ki nou trouve ou annan kontravansyon, nou pou donn ou en compliance notice avan. So, mon a zis pas lo bann seksyon ki pou direk fixed penalty. Premye i shelf life. Avan lalwa ti dir expired goods. La prezan nou'n servi sa term shelf life pour nou enkli tou bann keksoz parey best before, use by, expired, sell by. So, okenn lendikasyon ki montre ou pour dir sa prodwi pa devret pe ganny vann, in fini pas sa dat, nou pou retir li. E li i annan en fixed penalty ki pou vini pour li. Lot provizyon ankor ki nou annan en fixed penalty i pour resi. So resi li, i osi tou i pou direk. Me selman, resi i ant 1500 pour letan ou annan, ou mank requirements, apre 3000 letan ou pa pe donn en resi direk. E pour annan plis detay lo sa size dan progranm News Extra apre meteo taler. Lapolis pe demann bann lenstitisyon e bann dirizan pour siport zot dan travay pour asir lord ek lape dan pei. Lapolis pe osi demann piblik, sirtou motoris, pour respekte son bann zofisye ler zot pe fer patrol lo semen e dan bann distrik. Asistan Sirentandan Marcus Jean, ki osi responsab bann stasyon lapolis rezyonal, ti fer sa demann pandan en konferans lapres boner sa semenn. Asistan Sirentandan Marcus Jean ti reponn kestyon zournalis konsernan serten drayver ki pa swiv lalwa trafik, parmi lezot size ankor. Bann drayver, mon'n obzerv sa plizyer fwa, zot pe entimid bann lezot, nou konnen pour dir i annan bann ki fek konmans drive, e ou war pour dir i pe drive, i pa ni pe drive 50-50, i pe drive 99.9% deryer sa dimoun, ou pa ni kapab ni espire, ni eternie, akoz sansan ou pou al tap avek sa dimoun. Ki ou annan pour dir zot? Ki lapolis i sey advise dimoun, se ki nou sey premyerman, sey fer zot konpran kwa ki zot responsabilite. E enn parmi se drive lo semen, nou war ki dan lefitir i pou en keksoz ki vin vreman serye akoz nou war i pe konmans annan road rage, kot en senp pti lensidan nou pe konmans debarke dan transpor. Mon menm mon'n temwanye kot menm de loto in tap ansanm, napa mark lo ni enn, toulede debarke, premye keksoz ki zot le fer se tir koudpwen. Asistan Sirentandan Jean in osi adres konsern kot son bann zofisye pe ganny menase e agrese ler zot pe fer patrol. Preski toulezour, zofisye lapolis i an risk dan bann spot check. E sa in vreman pe ogmante tou dernyerman. Dan diferan lensidan ki nou'n ganny alerte lo la par nou bann zofisye, a diferan pwen nou bann zofisye in vreman fristre e tou dernyerman, mon ti kot airport, en loto, nou ti'n fini met cordon apre en lensidan kot en garson ti'n tap dan roundabout. En loto ti pas drwat san menm war en cordon ek en zofisye ki pe debout dan son full vest, pres pour tap sa zofisye. Plizyer zofisye i fer konplent pour dir ki en manm piblik, apre ki'n fer en arestasyon, i kontinyen harass li on a daily basis, swa par en assault kot en zofisye i ganny bate. Mon annan zofisye lapolis ki sivilyen in antre dan son loto, in kraz son loto Roche Caiman. Nou pe lans en lapel avek bann lezot group pour siport nou plis ler nou anmenn bann kes koumsa, fer sir ki sever, mannyer nou kapab sorti avek en parol for pour dimoun konpran ki gard osi i annan son proteksyon. E si en gard i komet en lofans, otomatikman nou a deal ek li, li osi, according to nou Police Force Act. Nou ti a kontan ki manm piblik i annan en pti pe plis respe pour zofisye lapolis e donn nou nou valer kot i merite pour montre kwa, konman en lorganizasyon ki nou pe la deor, lannwit konman lizour, soley konman lapli, ki nou la toulezour, tou aktivite nou ladan, tou keksoz ki zot fer, nou bezwen donn en koudmen, nou counsellor nou menm, nou deal ek tou sitiasyon, nou social worker nou menm, so as much as possible, please donn nou nou valer ki neseser. Lapolis pe osi demann piblik pour donn lenformasyon ki vre e kredib letan zot fer rapor. Asistan Sirentandan Jean i lans en lapel avek bann responsab group lo medya sosyal pour pran zot responsabilite e anpes dimoun poste nenport kwa lo zot prosen. Ler lapolis pe fer en lanket, pa mont lo rezo sosyal pour fer bann alegasyon ki kree lafreyer, osi pa ankouraz manm fanmir ouswa dimoun dan lakominote pour lev telefonn, pour call lapolis avek bann senp nenport ki zistwar pour zot donnen. Fodre zot asize realize, the more ki zot pa siport lapolis avek lenformasyon ki zot annan, the more lapolis i pran plis letan pour determin en lanket. Konman lorganizasyon lapolis, mon krwar i en keksoz ki nou lans lapel ek bann moderater, e mon krwar i annan bann group ki pe fer ase byen pour ed lapolis osi pour kapab deal ek sitiasyon. Byento zot menm zot ki pou fer annan en lalwa ki pou fer deal ek zot. Akoz parler nou tro pran keksoz alalezer, nou krwar nou kapab fer sa ki nou anvi, ki mannyer nou anvi, e sa i kree en sitiasyon ki demen zis nenport ki portre dimoun pe ganny poste. Avek bokou kritik ki lapolis in gannyen, nou'n tann plizyer fwa kot letan zot pe esey fer zot travay, i annan bann leaders, i annan bann diferan dimoun, nou'n tann diskisyon dan Lasanble, nou'n tann bann dimoun lo medya sosyal. Nou santi nou vreman dezapwente konman bann zofisye lapolis. Bokou bann kritik ki zot anmenn ver nou, e sa osi i kapab i ede pour ki dimoun i krwar ki i kapab defeat the purpose. So, nou menm nou, nou ti a kontan enform bann dimoun ki kritik lapolis. Avan nou kritike or tann sa premye versyon, tou keksoz i annan de versyon. Asistan Sirentandan Marc Jean i osi demann bann zenn pour konsider en karyer dan lapolis. Lakour Mazistra Anse Royale in sarz en zonm 25 an sorti Rochon pour de lofans. Premye lensidan ti ariv le 2 Out kot en laboutik Anse Déjeuner. E sa zonm in ganny sarze pour vol boutey labwason alkolize. Dan dezyenm lensidan, sa zonm in ganny akize pour vol lalkol ek bizou dan en lakaz Anse Déjeuner. Sa ti le 12 Septanm. Lapolis i dir ki sa akize pa'n arive zwenn serten kondisyon enpoze lo li par mazistra pour son laliberte tanporer, Alor, Lakour Mazistra in met li lo rimann prizon Montagne Posée. Le 27 sa mwan, i pou pas ankour pour li plede. PUC in dir ki pe eksperyans difikilte teknik pour met azour son kont son bann kliyan, an partikilye zot bil pour peryod ant le 15 ziska le 21 Oktob. In dir ki kliyan i kapab touzour fer peyman kot lapos ek labank pour bann bil ki'n delivre avek zot sir plas par travayer PUC ki li konter. Pour le moman, peyman par internet i pour bann kliyan ki zot kont in ganny met azour. Pandan sa peryod, bann travayer lo lakes e lezot zofisye responsab kliyan pa pou dan en pozisyon pour donn kliyan en kopi zot bil pour mwan Oktob. PUC in donn lasirans son bann kliyan ki pou napa lefe lo zot kont dan okenn fason. I azoute ki i pe aktivman travay avek bann servis sipor teknik aletranze. I swete kapab rezoud sa bann difikilte boner semenn prosenn. Bonn kontinyasyon, bon wikenn e bonswar.